Friday ũmũnthĩ. Mood sya weekend. Kwoou wĩ nasyo. Nĩkyo kĩtumi ũilye ĩla modo. Hey. Modo. Yeah. Karibu sana. Thank you. How are you? I'm good. Yes, kama kawaida tuendee na kũtavya ethukĩĩsya. Ĩvindanĩ yĩĩ ti yĩla tũnatindaa tũinyamaa. Mavinda maingĩ ũkethĩa nũblokĩie simũ yaku, ndwĩ na PUK number, ndwĩ na password. Yes. Yani nĩwĩkoseie, wĩenda kũthũkũmwa nĩ Safaricom Care immediately. Lakini ũyĩthĩa yu ndũthũkũmĩka. Yes. O yu twĩ Safaricom nĩtũeteie jitambulishe na Safaricom. Yes. Na vala tũũtũmĩa wasya witũ, yes, nĩ kana tũkethũkũma. Kĩtumi kya kwenda Safaricom kwenda twĩthũkũme nĩkĩ? One, ũketha wĩ laisi, yes, kwĩthũkũma. Nũndũ vai mũndũ wĩw'aa vinya kwĩthũkũma, tiw'o? Yes. Na nĩ mĩtũkĩ, tũkethũkũma o kwa mĩtũkĩ, nũndũ twĩtha tũitũmĩa wasya witũ, yes, wasya witũ ĩvindanĩ ĩla tũkwĩthũkũma. Na vai makũlyo maingĩ ũkũlw'a. No ũatĩĩe process, ũatĩĩe process ĩla ngũũtavya, nĩ kana at the end of the process, ũndũmĩe SMS kwa 22925, ĩla confirmation, yes, ĩla yakwonethya nesa nda nĩwetambulisha na Safaricom. Kwĩyĩandĩkĩthya, osa simũ yaku mwĩthukĩĩsya, kũna kwa 456, yes, kũna vau kwa 456. Sakua kĩthyomo kĩla ũkwenda, etha nĩ Kĩsũngũ kana Kĩswahili. Yes. Option number 1 vau kwa 456, wĩkĩa namba syaku sya kĩvandĩ. Ĩtina wa kwĩkĩa namba syaku sya kĩvandĩ, wĩsyokea katatũ. At Safaricom, my voice is my password. At Safaricom, my voice is my password. Ĩngĩ. At Safaricom, my voice is my password. Etha nĩ Kĩswahili wĩsyokea katatũ, Safaricom, sauti yangu ndiyo kitambulisho changu. Safaricom, sauti yangu ndiyo kitambulisho changu. Safaricom, sauti yangu ndiyo kitambulisho changu. Wĩnengeleelwe menu ya M-Pesa yaku, na nĩ kana wĩkĩe pin namba yaku ya M-Pesa. Yes. Immediately wĩtũmĩwa ka message nĩ Safaricom, makwĩe yu nĩweyĩandĩkĩthya na jitambulisho kuma Safaricom, na wĩndũmĩa ka SMS kau kwa 22925. Mwĩthukĩĩsya wĩtũma ka SMS kau kwa 22925, make sure nĩwanenge ĩsyĩtwa yaku na namba syaku sya kĩvandĩ vaa ĩtina. Kwoou wĩ forward message ĩsu watũmĩwa nĩ Safaricom, ũandĩkĩte ona ĩsyĩtwa yaku na namba syaku sya kĩvandĩ, ngũnengeleelye airtime kuma Safaricom. Yes. Ĩsaa ya ũneenany'a yũkĩte kwaku kwondũ ũseo wa jitambulishe na Safaricom. Tũitũmĩa wasya witũ kwĩthũkũma ithyene. Yes. Lakini nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ ũla waĩlĩte kũka mbee vaati, katikati wa kĩveti kya mũndũ na nyinya nũũ? Tyo wĩsĩ ũndũ, yes, tyo wĩsĩ ũndũ aũme mendete ainya. Tyo wĩsĩ ũndũ aũme mendete ainya. Yani kĩndũ chochote kya kũ cross. Yani kũka vau katikati ũu, kĩaanie, kĩsotwĩka nĩ kĩwaania, ngalĩko ĩya ve inya, na ngalĩko ĩno ve, tyo wĩsĩ kyaĩlĩte ũtiliwa nakyo cacophonous. Yes. I tell you. Yu kwoou, according to we, ũla waĩlĩte kũka mbee katikati wa kĩveti kya mũndũ na inya, ũla waĩlĩte kũka, who should come first? Mũndũ ũla waĩle kũka wa mbee vyũ nĩ inya mũndũ. Inya mũndũ. Yes. Mwĩthukĩĩsya, vaati yosie nesa nĩ inya mũndũ. Why? Kwamba ũsyoke yĩkũlyo nesa. Ũla waĩlĩte kũka mbee katikati wa kĩveti kya mũndũ na inya nũũ? Ũla waĩlĩte ũnewa ngawe kipaumbele. Oh, yeah. Nĩ inyaku. Inya mũndũ. Yes. Yes. Inyaku nĩwe ũkwĩanĩtye. Kuma vu wĩ mpaka wavikĩĩa kwĩsa kũtwaana, wongamĩa mũsyĩ waku tondũ wake ũũngamĩe na kũsyawa. Kwoou ũtonya ũvete inyaku, inyaku no kĩla kĩndũ. Wetha wĩna kĩveti kyaku kana kyaũ, inyaku nĩ mũndũ wa vata mũno. Kwoou wenda twasye mũsoa ũla wa mũndũ akatia inya nethe. Tuwasa tuwĩkyetheka. Wa, ũyu ũsu waĩtye ũtĩkwasya wa mũtia mũtie vyũ. Mũndũ, na yu tiw'o ngũkwĩa, who should come first? Yu kwoou, ĩvindanĩ ĩla wenda kwĩkĩa projects yaku, nũndũ, of course, maũndũ maku onthe ũkata ũtavasya mũndũ ũla ũkaa mbee maishanĩ maku. Kwoou waĩlĩte kũsemba vala ve inyaku itiĩte kĩveti kyaku. Ũu tiguo wamaanisha direct? No, hapana. Wamaanisha ata? Kya project nĩ kĩndũ kĩngĩ, tu. Namba ĩmwe nĩ ĩmwe, payũka ilĩ. Namba ĩmwe nĩ mũsyai. Namba ĩmwe nĩ mũsyai. Yes. Kũmaanisha pita kĩveti kyaku ũkai mbee. Ti yu, wenda kwamba manyithyo nyaku. Mbee wosokete, yes, kũmanyithya, Kũmanyĩthya kĩveti kyaku. Yani kĩndũ waku, mpenzi waku wa roho. My dear mpenzi waku wa roho. Aya, mwĩthukĩĩsye ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Aũme mwĩtha mũineena, na aka mwĩtha mũitũtavya. Nũndũ twenda kwĩtethya, nũndũ nĩ kana tũmanye tũũngamĩle vata andũ. Ũla waĩlĩte kũka mbee nthĩnĩ wa issues syo syote. Vaa vai kwasya nĩ depend ya. Vai kĩndũ kĩu depend vava. Nĩw'o tũtavyei. Ũla waĩlĩte kũka mbee katĩkatĩ wa kĩveti kya mũndũ na mũũme wa, na nyinya wa mũndũ. Nũũ? Etha nĩ kĩveti witwĩa nĩ kĩveti na witũtavya wae. Na etha nĩ mũsee wa mũndũ na kana nyinya wa mũndũ, wĩtha itwĩa nĩ nyinya waku nĩkĩ? Lilikana, twĩtha tũineena kwĩsĩla 0700 925 925 na 0733 925 925. Ĩsaa ya kelĩ ya ũneenany'a witũ yũkĩte kwaku kwondũ ũseo wa Jitambulishe na Safaricom. Safaricom, yes. Tũneena kwĩyĩandĩkĩthya na kũnengelelya airtime ya Safaricom. Kwĩyĩandĩkĩthya,